Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan izin Allah, talaki juo kami mencoba dengan pitaruh ayah jilid kedua melanjutkan tutu amanah kepada anak remaja putri. Kami cukupkan 2 jilid. Semoga tuturan dari balerong ibarat setampang banyak di samayan nyu tumbuh babuah labek makanan urang sanagari. Amin. Selamat mengikuti insana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jukuk diliek pada nalayana dipandang ke bangun tubuh detong-etong puluh mua kini menjalang 7 balik laga digadang mukironyo. Dek sabab karena itu ayah na ingin bawasiat jo pituah katu amanah banamu pitaruh ayah. Keuntuang bayak lah itu taradok pitaruh batinggakan nyo jadi sitawa jo si dingin umpamo kumpai jo cikarau paure hidup laya batin iswa indak tagamang lay. Mangkonyo sanang ati ayah nak pakaikan patang jo pagi amakan siang jo malam pitaruh ijan dilengahkan nyampang kok singke ungu ayah sasiyui anguk kaputui sesentak nyawa kecarai indak dirintang dunia lain Allah rasajo nantakana. Ghufranakallahu rabbana wa ilaikal masyir. Nah, starinyo sumbang bagawa. Jangga bagawa jo laki-laki ko awak sajo pedusi sorang mencampur awaken banyak. Sumbang bagawa semua gadang kalau bakumpul-kumpul lalu kecuali ada keperluan. Di awak tu anak gadis sumbang bagawa jo pajakete satu bermain berkucing-kucing balari bakaja-kaja bersimbang main kalereng. Atau awak masih pacaran bagawa serupa orang lah kawin lah laki galintin pintin ilia mudia barangkai-rangkai saton dan tak cari tangga. Sumbang namanya tu nak dak boleh. Nah iko sumbang nan pangabisan namanya sumbang karena. Adapun nan dimungkasi jo karena yaitu galagat pembawaan sifat tabiat jo parangai karakter jo sikap mental kurang etis kurang lah patui kalau babisiak berdua-dua sedang awak dalam bertiga kurang rancak kurang lah elok malucu membuat garah bagalwi jo bakucing dan mahota bakerikian dalam menjangwak batakziah. Dak boleh galak melihat orang jatuh. Jangan menuti iduang di tengah rami tersinggung orang berkuliang. Termasuk juga sumbang karena mengaku di tangan kida menjambu atau menampuang melambai menyetop otoh. Sebab karajo tanganan kida mengaku barang musuh anya dan kumuah nalat-latah. Ndak pandai menenggang raso sumbang juga tumah namonyo. Kalau awak makan durian, kulitnya usah dikakana, jangan serakkan bijo di laman. Pikirkan orang berkuliang, luko kaki luko lah hidung luko di batin namanya so kok tak baragia agak seruang. Nah, itulah inyo sumbang dua baleh nak.
Susunan cati bilang pandai buah ranuangan candokio tinggal kita menjalani. Nyampang kok lai tamakan, mulialah diri dalam kampung tak puji di masyarakat kami lah satu jetuahnya. Tapi tansano lalu nak singgah inggok dan haram tampak bakeh mbak ayah jatuh kapasia, malanglah nasib diri ayah, nasihat terbuang dua saja. Memohon ayah pada Allah, jadilah kau gadih mampik, gadih nan tahu sopan santun, gadih nan tidak lupa diri. Walau bansai banso di bawah patui kurang rupa menangah sekolah rendah mengaji tangguang, tapi kok lai bebudi bayak punyo malu harago diri. Insya Allah nak tatutui tanah nalakuang taimbuah gantang balua, itu nan dikatakan syair lagu biarlah buruk asal lelo. Lai paham tu kau nak? Onak kanduang sibiran tulang buah hati peminan mato, usahlah bosan mendengarkan. Ayah pemasuk ke mangecek, bakutiko mangko batu tua ulah de bansai nangko juo. Jo mua kau nan bak kini gadih nan mulai mengalupa maurai basalu batang, sadang nan sare cobaan. Buliah di misa diumpamu, dan bak sapantun bidua ketek balaya di tengah-tengah. Gilo diayun dek galombang rintang di puncak-puncak alun bermain di salok karang. Mako nyampang nang kodoh kok taka buah bidua tirih pandayong bilah tiang kemudi lapuak pulau. Alamai kabaliak namo sajo nak marato pulau memandangi taluak larok malabuahkan bailau tangih di tepian. Dek sabab karena itu kini-kini ayah pasankan hati-hati menjaga diri. Godaan sepanjang jalan rayuan tiok melangkah cundang menjadi serok balai. Asah banamu laki-laki tunggu picayo jemuliknya. Nan tuo datang memuji, nan mudo asik menyanjung nan gadang ingin bahagia. Nan babini namarando samusa joko non pulo nan bujang-bujang itu nan sambuah parangainya. Tagua josapo bat tangguli ramahnya bakalabihan. Bagarah, aku cindan mato mengaluk-ngaluk juo. Sadonyo umpan, sadonyo racun, sadonyo gombal. Jari yang dijarik nan takam bang lukah lanyato nan bertahan. Hati-hati anak melangkah isuak kok tumbuh penyesalan. Memang ada kalonyo dalam setangkai pediampo ado juo cek yoduo nan boneh dapat dipilih. Niat bayak mengkasui elok ikhlas sapenuh hati. Disiko ayah ingatkan, nyampang babantu tolong bantu, biar jaso atau rato rancak dicari ketua bali indahkan diri tentang itu. Sebab apabila umpanlah tamakan panci yang lama nyangkui, sulitlah memuntahkan nyonak. Isuak kok tiba penungguan, tak gigi lidah maulakkan diri kau juo pembayarnya. Usah tabuai jasan juangan ijan tagamang kana yupe. Antah jare antah jarami rumi lah balam membesohkan antah kok tukang pikek saja. Biasa nak upe na mamaliaro sanjuang na membunuh. Mati samu dek manisan itu pituah dengan tuo. Sebuah layah ingatkan ko ado garah nan senjang basuorun yang bacangkah cando baijo paperangko. Elok-elok maurak kato kurang menusah dikasari apalagi dibari malu. Bada itu kalau hati nalah taluko dandam kesumat muaronyo, tak lalu bamuko-muko dari belakang dicidonyo jonan batin kabingkeh yo. Jan padalah itu nan basuona dangalah pitunjuk buah pantun. Lamasa padi dijirek sawah na orang caniago disabi lalu diungguakan. Dia orang baniak jai, awak berbudi bayak juo Tuhan mauji keimanan. Selampin daripada itu, adapun sepiak pada jodoh untuang nan sudah baganggaman tarukih di loh mahfud. Sarangke langkah dengan maut mairiang rasaki hamba Allah, itulah takdir dikatakan. Kau nan kasipai laki-laki mencari, kok nan ujui dek padusi menanti. Ibarat sigai mencari anau-anau menanti di rumpunnya. Jo tangih tandonyo angga kok diam isyarat namuh baitu martabat perempuan. Bukan serupa bak karakok nak
Manjala mencari junjung, gilo melilik menggaragai batu tagak di panjik juo gagang dan tidak tahu malu. Pantangkan bana tunakan duang. Talanyau martabat awak tak calo sepanjang adat doso lanyato pada syarat. Kini ko nan ayah calia. Di masa musim bak kini di alam baru keterbukaan era global istilahnya. Dek kami orang tua ado nan mengganjia nan mengganja adok ke diri nan mudu-mudu. Taraso cupak di pape orang jalan dianjak dialihkan matok di luar kasau. Maru ponyo. Antara bujang jogadih lah biasa pai setondan bagali sepanjang jalan. Di Honda pagi-pagi dinarami haramnya sagan dinalangang itu kandaknya. Pendeknya bapalun babuare colape jo daun pisang dan bak parangko jo ampolo. Masak bodoh gunjang gunjira tak peduli tonton orang nan pokok happy nan perlu enjoy. Rompak paga caya pematang pupui lahu kuah dengan jangko talanyau adat jelimbago. Nyampang tibo sawi josapo datang nan tuo bersiasek. Nyota singguang lebih habak kanai namu habadebat bakau arang cumurai di bubi ikua. Patuduahlah kami orang kolot, basemolah kami orang kuno gaek nyinyia gaek cerewet. Mau tahu urusan orang? Adang kalian beralasan, badalia mencari jawab. Cuma sekadar marawi-rawi mak. Sentano lai manakah dibantu kau lula dia nyampang nyelamah lunak dagiang rata cando paparinggo biarnya jadi panarahan na lain banyak kegantinya. Na'udzubillah Rasulullah. Tobatlah ayah mendangakan nak itu nan pantangin nak muyang. Inge. Urang padusi jo laki-laki ibarat antimun cedurian. Biar ditimpo atau menimpo antimun caya dahulu caya nan tidak elok lain. Picayalah. Atau serupo kambiang do harimau. Dek harimau kegali-gali, dek kambiang lah pembunuhan salah walau dahulunya. Kalau ganiah lah kanai gatah na usah diharuk putih lain. Di basuah bahagia ia jo cuko wakasan juo tawe anggan riso menggeliang konolah sabun jutan dikia. Tapi bak buah pantun orang. Marapalam di lapau tingga labiah memakan kalamari disai masam rasonyo. Bungkus cabiak merek lah tangga jan diaruk ke tokoh layu 3.000 waragonyo. Pada dasarnya nak satantang begawa jo laki-laki ayah hendak mambek mati. Mendimbiang tak sampai kalangi, mahampang tak sampai ke muaro. Boleh ya. Tapi pakaikan ukua jo jangko jan sampai melampau bateh. Biasa-biasa selah. Joko bakawan di sekolah cukup sabateh pelajaran bermain olahraga. Bagawa di masyarakat sainggo batagua sapo, bain pun organisasi ataupun kursus berdiskusi. Itu penting, itu paralu. Usah hidup menyisih-nyisih wajib mencampur kenan banyak. Ku awak hidup memancia, bak pinang tumbuh di lereng alamai dipupui angin lalu. Tapi contohlah awas serumpun sandal tiok batang dek gampo indak taguyahkan. Tapi jan hanyui dirintang arwihna. Dapik pinjai ilang kapak tinggal na wajib dengan sunat. Ingat itu. Jo kawan cowok jan kari wanapi. Apalai pacaran becewek-cewek lah dia serupa laki bini. Iko kan indak. Halun lai dima-dima na laki-laki lah mama, nan padusi lah papa. Papa dari mana? Dari Hongkong. Iyalah lantang sorak padusi. Gamuruh emansipasi persamaan hak gender-menggender. Kami berhak memilih jodoh. Oke. Masuk talangkai lebih mungkin perlu saling penjajakan. Taruhlah. Untuk itu perlu cinta indah. Manga ada indah kecayah. Coba simak. Biasanya nak, kalau hutan baru ditabeh, apon saya ditanam capek tumbuh. Indak di lambua idik surang talai menyiang gadang juo jelatang tumbuh dahulu. Baik itu juo hubungan muda-mudi itu. Dek mato jolong takambang ko ati baru babungo partian mulai taboka. Mako sadonang kunyang rasuame asah bakilek lah parmato. Gomo disangku raga-raga cik kudo serupa godok lah takijuah baru tapakia. Itu namanya pihak
Pilihan yang tidak objektif, tidak realis, tidak akurat, gegabah, prematur, kuranglah bijak. Akibatnya sasalan tumbuh. Saibarai dapat batu cincin kena. Dek selalu dipandang-pandang, digamak, ditimang-timang, cah ditonggokkan ke jari manis, bakisa ke jari tengah, kian rancak kemari patui. Beko lah sudah diikek tukang, dikarang jua ameh padu, maka hilang girah hamba memakai bosan tibo teraga abih jari nan tidak arok lain. Apa sebab? Karena hatilah pueh sabalunyo, anganlah jadi kenyataan dikicuah mimpi mukironyo. Katawilanlah, sesungguhnya hakikat cinta adalah khayal. Bersabda para pujangga, kalau Anda ingin mengabadikan sebuah cinta, jangan akhiri dengan perkawinan. Lebih baik makan gabelo pagi hari daripada memakan roti dalam mimpi. Sudah tu pulo, ado cek lain yang ayah gamangkan. De asik patui kapatui alah ketujuh janyawati rasa sesuai jo pangana. Dibayar perskot tando jadi alun macabue kwetansi. Tahu-tahu dek mato palingan setan dek ranyang kila komudo rupunyo si doi mungkin janji. Toale panjar hilang kama dituntui basasi basure indak parui semakin bunci yo. Manggagau sepanjang jalan pihak bailau ratok jatangi urang bersorak pepilih. Nyampang ko itu nan terjadi. Kamanga kaweko. Tinggal maitong kasau gilo maresek tapi kain tak sia urang disasali. Sitawa di tapiaya cikarau tumbuh di lamang. De urang kapan balaya de awak pulau nan berjalan. Rasokan de rangka-rengkang egois nak menang surang, tangguang malu, tangguanglah doso, bumi jalangi menyumpahi. Oh nak kanduang badan de ayah, banang sahalai baharo kan putih tak jua ke diulek. Ayah lanjutkan surah nangko sampai rundiangan kau juinyo supaya siang nan baari nak nyotarang nan bak bulan. De masuk berjalan tari nan ketek baran sua gadang nan tuo semakin gaek kau bertambah gadang duo. Isuak kadatang kutiko nyona jodoh tibo bagian ado rueh cobuku kabatamu kau kajadi istri orang. InsyaAllah. Bare lah baban ke ditangguang banyaklah liku jolekoknya jalan menuju rumah tanggo. Ko lengah lupo jo diri indak tekana tampek taga alamai pakawi alam nangko. Cuba dengarkan elo-elo. Para hukama mengatakan man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Barang siapa mengenal akan dirinya, mengenal pula dia akan Tuhannya. Maka sebagai hamba Allah wajib mengaji badan diri. Sia ku awak sabananya, dari mano anda ke mano sedang di mano awak ini. Joko lah paham jo diri surang, pahamlah pulo jo zat Allah pangka segalo kejadian. Panjang bajelo kok dirantang nak, tinggi malaua kok dianjuang dikarek sekiro kepeguno setantang diri perempuan. Adapun kata perempuan berasal dari kata ampu, dibari awalan jo akhiran menjadilah inyo perempuan. Sedangkan ampu berarti indua, asa ataupun bibit. Ampu jari mukasinya induk jari nalimo. Ampu kunik maknanya tunih nan ditanam, mato nan tertumbuh jadi kunik. Maka perempuan adalah induk, ibu dan mengandung melayakan mengambangkan bangsa manusia. Itu sebabnya selain dinamakan rang padusi, perempuan disabui jo induk-induk, suami main baunya induk bareh. Sadarilah nak, kalau kau ko banso induk, kau adalah calon istri kandidat ibu. Walaupun asa muasa perempuan menurut kajian badangah, kalian berasal dari tulang patahan busuk laki-laki lirik nang kida paling bawah. Setantang hikmah falsafahnya rasio hakikat yang tersimpan indak lain indaklah bukan tando padusi tampe sayang buah hati curahan kasih karean tulang badan diri timbalan tubuh laki-laki. Allah menjadi sunatullah naluri insting rang namokan.
Kalau pedusi jo laki-laki orang nan samo saimbawan cari mencari keduanya. Tunggu rindu jo panabangan, batang taraga jo pangkanyo cari raso kematian. Kok lai terbuka izin Allah, bertamu di akad nikah, basuo diijab kabul, kato sapatah mau buangkan. Maka suruhlah siriah ke gagang, pulanglah pinang ke tampuannya, pulang ke asamu jadi. Itulah hakikat perkawinan. Perintah di dalam syarak suruhan sepanjang adat tuntutan libido manusia. Nah, apa makna ta'awiyahnya mangko pertahan tulang rusuk bukan dari tulang lain? Nyampang diambil tulang dado, timbualah congkak di padusi. Berjalan nak mandahulu, bakato ingin memintih sorong lompatan istilahnya. Joko tansano tulang punggung, mako padusi kejadi baban sajo gilo bergayui di belakang. Mati raso, mati pareso, indak manaruh katumbuh. Kok sibiran tulang tangkura, inyo na ingin mengapalo sipai matur memerintah jadi komandan rumah tangga. Santano karean tulang kaki taleceh pamor martabatnya. Perempuan kajadi budak parancah luluak nan dalam bak kudo pala jambuki. Mako Tuhan mambiak tulang rusuk, nak padusi tagak di samping, dirusuak di sandiang badan di bawah lenggang laki-laki. Pada hakikatnya, istri adalah timbalan dek suami. Istri adalah partner tampe bayo pendamping teman setia. Inyo kawan tampe besar. Pakeh berundiang bamu pakai tibo diumpang ke menyisi kok lamah nan kamambilai. Inyo sadinas balain tugas nan bak balaya di lautan. Surang tagak di nangkodo nan surang duduk di kamudi. Ujuknya sampai ke Subarang ikut pasisia penumpangnya. Dilihat ke asa kejadian dipandang bangun kondisinya biar fisik maupun mental. Patutlah Tuhan mentakdirkan pedusi dipimpin laki-laki. Suami tungkek junjungan, istri gagang dan melili. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa' bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din. Laki-laki pemimpin bagi wanita karena Allah telah melebihkan sebagian dari yang lain. Disebab karena itu nak, sebagai orang yang dipimpin hendaklah patuh ke pemimpin, mestilah taat ke suami. Ikuti suruh jo kandaknya, jauhi larang pantangannya, usah pelawan pembelintang, ijan penyanggah dalam hati. Kundur aku mengkhianat itu segadang-gadang dosa nak. Tapi kok batanya bakai ayah, baa caro tunduk ke laki. Apa serupa tunduk karajo? Nan kalau dipandang mato buto, joko disabui lidah kalu, joko dikana hati lintuah. Apa kau taat macam ke Nabi? Sami'na wa ata'na, sesudah didengar diamalkan, indak dihitung labu rugi walaupun nyawa tantangannya. Atau corang rantai takui ke sapia, aluni suruah alah pai, aluni tagah labaranti kanelan tuang tahan kan saja. Itu. Atau patuhan bak paki hati bendi, menurut kama dibawa masuk ke lubang tak mengaluah tajun kangarai jadi juo. Indak nak, indak bukan bak itu dah. Tumbuhnya wajib mantaati, patuh jo setia. Selagi di atas jalan bana indak menyimpang dari hukum. Kalau non mungkar disuruhkannya larangan Allah perintahnya, jangan dituri dipatuhi, haram. Lahnya tu bulan puasa saki indak musafir bukan disuruhnya batanak nasi, janamuah. Kui duit sedang mularai, hutang banyak laki menganggur lah jime baju kerembengan, disuruhnya menjadi hostes, ijan dituri, dipasonya juga minta cari. Untuk apa laki macam itu? Namun bak itu pia, sebelum tiba di sinan, agiahlah dulu pemandangan. Jo lunak kata dijawab, jo elok rundiang dibuka. Buliah membantah, asal jo dalil jo alasan. Jo bandiangan dan masuk akal, jo argumen jo logika. Ada pepatah mengatakan, melawan guru jo pituah, melawan mama jo kebenaran. Buliah tegas tapi tidak boleh kasar. Bulia kareh hormat dan nilang. Sopan dan santun dipakaikan alu atarati ukurannya, sudah itu tawakallah. Ingatlah naoi bahwa hakikat satu perkawinan adalah persekutuan dua jiwa nan berpadu menjadi satu satuan tidak terpisahkan.
Bak putiang laki kaulu manyatu mato jo tangkai sesuai simpai jo gembo, sinalah ladi yang dipakuakan. Hidup adalah keseimbangan, barulah dia punya makna. Namun bara ketaguah tangkai mangungkuang baala hari punco bagayui, ko indak balilin bambalau, mako sabi guyah hulu karata tajam dan tidak ada guno di malah pancuang kamamutui. Nan dikatakan simpai jo bawana, itulah inyo akad nikah, SK nan turun dari syarat. Sedangkan ibarat ambalau jo parake, itulah inyo kasih sayang, mawaddah warahmah, jalan raya titian batu menuju rumah tangguh dan sakinah, sejahtera lahiriah, bahagia batiniah. Pakatu para ahli, perkawinan tanpa kasih sayang adalah perkawinan yang hampa, damai tapi gersang. Dan perlu bana kau pahamina bahwa perkawinan adalah sesuatu nan sakral, agung seratu suci, sunnah rasul perintah Allah, hukumnya wajib dan mampu. Artinya apa? Nikah kawin itu ibadah, sahnya amal kerenian. Maka nyampang ko isu basuami batua kan niat dari pangka nawa itu lillahi ta'ala, bukan lain dari yang lain. Ingat itu. Menurut para psikolog, adapun perkawinan terbagi kepada 3 fase. Fase pertama bernama kawin perak, yaitu 25 tahun masuk bawa dihitung dari ijab kabul. Fase kedua bernama kawin emas, 50 tahun umur perkawinan. Salabiahnya sampai kau juang, disitulah perkawinan sepuh atau masuk berembang patang menanti-nanti malam ketibo, ajalulah datang menjapui. Selama di dalam kawin perak, kasih bebungo bambilan sayang dan tidak kau juangan. Badan dan sadang gulek panuah perhatian alun basudui, sumange bisa ditembakkan sapilin daya jabatin. Santano bajanjang ketelangi, diguntiang awan ke baju bintang diambil ke tarawang, nyampang bertampuk bumi nangku, dijinjangnya sabalat tangan dunia baraso kunyawa. Disitulah saatnya suami istri bak merpati dua sejoli, merasa saling asih sama mengasih, cinta mekar berbunga-bunga. Masuk ke pintu kawin emas, telah masak ranun bak buah sadang taminyak bak karambia golek lah tibo di nandata. Umur menjalang 60 tua alun muda talampau ense je pasak mulai guyah sumangik beransua galuk darah semakin dingin cuo. Gigih guyah mato gurawan dah agak jinak di rumah. Nyampanginyo jadi pegawai lah MPP masuk pensiun. Tiba di urang nan panggaleh banyaklah sagan dari namuah. Kok beliau orang petani tuga nan tidak cukam lagi. Ndak disasap ya. Lah patui kapak kok maja. Sajak muda mulai memakuak lah banyak kayu di kabuangnya sekali haram ke asahan. Kinilah masuk kutikonya suami istri saling asah, bergeser kabeh tali batin dari bakasiah kinilah bakawan. Lapeh nandari kawin ameh umur melampau 70, itulah karak-karak umur. Awak gae badan larangki angok sasak udarai abi, awan di barat merah sago menanti tabuah kabagua sinyal lamah memori kabua. Panyingguang pai buati nyinyialah tibo sendirinya. Ado pulo berubah sipai parangai ba anak-anak. Jo cucu namuah bacakak jo kain indak sendiri. Didik jo pikun tu namonyo nak. Dimasuk ketika nantun. Laki bini sanda basanda ganti-ganti mahasiswa. Si anduang keganti ibu, si angku bagaikan bapak. Itulah maso manula manusia usia lanjut. Gaek bangkeh orang namokan masonya saling mahasiswa. Kesimpulannya nak, ada 3 tahapan proses rumah tangga. Pertama kawin perak, suami istri bagai kekasih. Dan kedua kawin ameh, pasangan keganti kawan. Dan ketiga masuk manula baganti aswa mahasiswa. Nyampang kau jadi istri iswa, harus siap jadi kekasih. Mencintai jadi cintai, harus itu. Mesti rela menjadi kawan, bakih bayu jo besaru. Dan hendaklah ikhlas sebagai ibu, marawat cuma giloi, sajak nalaya junan batin dari luar lapeh ke dalam. Lakukan itu.
Sebagaimana ayah katakan bahwa kasih sahayun baliak bertimba cinta bapalun bakulindan, itulah pasak kungkuangnya rumah tangga. Nyampang lapuak pasak pengganja alamai karuyah duduk paran tunggak tegajai sendirinya menanti rabah rumah gadang. Nakunya nak, hati-hati batanam kasih, elok-elok malam buat sayang nak kokoh tagak rumah tangga. Insya Allah, walau gampo mahoyak bumi topan badai angin baribui, haram ko oliang perlayaran salamai badan kesubaran. Kebersamaan yang solid akan mewarnai perkawinan sehingga dunia semakin lapang, semua menjadi indah. Itulah barakahnya, itulah surga, dan Rasulullah pernah berucap, rumahku adalah surgaku, dan beliau telah menikmatinya. Basuo di masyarakat berbagai usaha orang padusi cara mengarbek laki-laki. Nak kasih sayang tertuntuang nyopai kangku dukun meminta ubek je ramuan pitundua je pakasih. Banyak pulo pakai asimai memasang susuak di badan supaya awet muda tarus. Nak jan suami berparangai berpaliang hati kena lain. Salah gadang tu. Ko itu malah mengkasui manga ke dukun pe mangadu, manga ku intan babanamkan syirik lah nyato tu hukumnya. Usahlah itu kau tiruna, ayah tak suka orang pedukun, ingat itu. Ko iyo nak rukun pergaulan suami saulah lurih tabuang saraiknya murah tak pokok, yaitu sanangkan hatinya. Bahas cara menyenangkan hati suami, coba simak. Ada 3 macam yang dijago. Pertama, manjurkan seleronya. Kedua, sayangi pemenannya. Dan ketiga, dangakan keceknya. Mudah kan? Nah, memanjurkan selero laki bukan juga banyak ragam samba, bukan dan mewah mahabali. Bukan itu. Tapi tahu kutikonya lapa, paham kali kayak seleronya, pabuek gulai favoritnya. Sehingga minum tiba dengan saja kok makan sero sama lero. Macam-macam parangnya lidah, tiap orang ada bawaan. Ada yang suka gulai bersantan, nan ingin sugal wangi, nan rajan ulam kaulam. Pamadeh penggatok lado, pamasin pencacah garam, pendeknya berbagai macam kesukuan. Kalau istri nan bijaksana, tiok ke pasar babalando, batanyo ke apa paja. Apa sambahan antara dah? Bah itu. Aduh kalunya lah bagan jua suri kapulang baru ingat pesanannya jari yang muda ulam bagato bagage balik ke pasar bah itu sayang ke suami. Mungkasui menyayangi pemenannya. Kok suami awak pencandu buru jagoi makanan ciangnya. Pagi akai bungkuhkan nasi sarato tabuang ayahnya, si patu icuci jaket lepis jertupi moris usah nan kurang kalangkapan. Santano hobinya olahraga, ingatkan jadwal latihan raket usah sembarang latak siapkan kawin di si patu. Kebaliau orang paburuang rajin-rajin menyilau sangka isi kok kurang minumannya pati panih pajamuakan. Tapi kok laki kue kaminum disuruh membeli bir je figur antilah. Jangan jaso kok nyuma buat. Adapun ayah baca tadina. Nampaknya masalah remeh, tetek bengek soal sepele. Namun kepedulian macam itu akan melayakan rasa hormat. Itulah para kek jiwa ambalau kasiah sayang. Kemudian daripada itu, kini masuk pasal ketiga tentang mendengarkan keceknya. Artinya mendengarkan kecek bukan bak mendengar warta berita tanpa respon, tanpa reaksi. Bukan itu. Tapi simakkan isi katanya. Kemudian mangguaklah koleyelo, karajokan kolej patwi. Dan sanu nemburuak disabuinya indak sesuai jo pangana. Usah langsung dijawab kontan ijan dulu ditanggapi konan membantah membalintang palapeh saja dulu. Beko cari masunan elok di saat bungo sedang kambang perhatian sedang taboka suasana santai baku cindan. Misalnya sesudah minum jo makan istirahat menjalang tidur di saat mungkin jo patwi. Biasanya nak
Kalau momennya tapi mengizinkan, tak ada nang sandek jalan kapal pasti melatih kesubaran sareknya mesti jalan kaki. Contoh, sambil membatu-batukan kerah bajunya, dia senyum sambil siginyang katakan ke beliau, dah kalau ambo pikir-pikir kecek udah ke petang malam, iyo puluh tu mah kiranya. Tapi, nah, kok lah tiba di tapi kau pihak sorongkan kapal bidua. Tulak keceknya habis-habis. Pasti tajun bidua kaya dia picayolah kaya. Tapi nak elok-elok manapi kanyo. Agak wibawanya jan talenggo, martabatnya kata singguang, hormat jan sumbiang ke suami. Sebagai manusia, inyo punya kekurangan di samping banyak kelebihan. Untuk itu, istri nan bijak candokio pandai bersyukur dan nado siap menerima kekurangan, harus ikhlas sabajurilah. Adalah sifat tak terpuji membokak-bokak rasio laki, bianalah ia secara material kononan batin secara moral. Sebaliknya pula, ijan suku membangga-bangga memuji bakadataran suami awak lanan santiang, suami awak lanan gagah paling hebat paling setia. Janganlah mencibia orang beko. Nah, adapun dalam menjalani kehidupan, tak ubahnya umpama di lautan. Ada kalanya ombak tanang angin selesai hujan taduh kabik pun tarang. Galak bagumam jurumudi membawa kapal jemuatan menuju arah jarum kompas. Tapi kadang-kadang badai turun lawi menggilo kalam pidoman baguliliang. Badarak-darak tiang tangah ayalah masuk di buritan mati-matian nang kodohnya. Ya, itulah romantika nak. Itulah perjuangan dan disinalah seninya hidup nangko. Kok menang, alhamdulillah. Kok kalah, ulang parang. Tak kini antah kok isu adek juara kalah manang. Sebab kegagalan adalah sukses yang tertunda. Nyampang takadia pasang suri, tibo malang datang cobaan tagoncang oleh yang jalan bidua. Maka basuo jo bini tak setia inyo melompek ke si koci, tinggalah kapal jumuatan awak badayuang surang diri. Salamat karam kapal basi. Kolai istri rang budiman, indak pemanik matiaka penggamang pemutih haso, nyo siap tajun bagulin sam-samo basen siang langan baju jan sampai karam samo hilang. Menurut pengalaman nak, mungkin basuo masonyo nanti nasib suami sedang kabua, makin diasah makin majat yo itu tuah rimbun jo sedang apes kecek watawi. Umpamonyo, konyo orang badagang galeh rugi pokok tauncang utang belimpi kadibaya induk samang menyasak jo. Kok pegawai profesinya, ada masalah jo atasan mungkin tageser kenan karyang atau mutasi jo PHK. Basobok jorang petani sawah dihalau dek galodo panen gagal harga jatuh pianggang mencik bermusim karamba di hondoh tubuh pendeknya bermacam ragam datang musibah. Maka nak tiba di saat namba itu jadilah kau istri tauladan pujua hatinya dalam risau hibur kok nyata gamang barikan kata harapan nyampang kok kandua sumangenya agak belari matiaka. Capek-capek turun tangan pihak. Usaha apa mungkin asalkan halal jalan lurih. Usah malu menjawe upah. Ijan gengsi di kaki limo setia jan numpang ke suami. Itu Peter Waya. Kini dialih kisah kenan lain sungguh meraliah sinan juo. Setantang hubungan ibabisan. Papatah lama mengatakan. Kalau ibo jo sawah, pelo ibadah. Arok jo talua, serakkan jaguang. Mungkasuiknya mangko harmonis rumah tanggo awet sarasi laki bini handaklah jomi tuo batali batin joipa silaturahim jo pembayan babaso basi pandai memelihara hubungan diplomatik dengan lingkungan keluarga besar pihak suami dan itu baso orang tipi. Tahu kau nak sepanjang hukum adat nan bapakai nan sarantak di alam Minangkabau biar didarek tiga luak atau dirantau di pesisir. Orang Sumando datangnya dari Japui, tibonya jurundiangan. Walau ragam jabutan indaklah samo, karena ada selingkah negari pusako selingkah kaum asyang padang asyang bilalang,
hakikatnya tetap sama, yaitu dijapui. Minantu alun kapulang, suami alun katibo, sawalun dijapui secara adat. Itu aturan Minangkabau sampai kini alun berubah. Mari to kaji falsafahnya. Ayah sabuikan satu contoh adat caputan nan berlaku di satu negari Tanjung Raya etan di ranah agam baruah. Bahwa di antara jini alat caputan membawa tando jurupo. Kok kurang rukun sarainya marapulai alun keturun. Adapun para gaya caputannya antara lain sapu tangan basulam tapi bare sebinje ujung yari saratu balilin bambalau. Sudah tu ampe batang rokok begiliang, tentu saja basirih langkok lambang simbol kepala adai. Apa makna nan tersirek dari ragam caputan tadi? Mungkasuitnya na, ampe batang rokok begiliang tahu juga kaurangan barampe, yaitu sabatang untuk mamaknya, sabatang untuk bakonyo, sabatang untuk pengulu, sabatang pulau kerang sumando. Kamarilah izin dipuhunkan untuk malapeh marapulai. Setantang makna nan tasirek dari bareh sapu tangan, itulah simbol sandang pangan jariah payah ibu jubapo kini diminta urang saja. Kebaliau kolah himpunan sambah meminta mohon kadilahan anaknya dijapui ke minantu. Baitu arifnya ajaran adat dalam menjalin peradaban. Memang batu anak, secara materi hukum hanyalah orang nan baduo punya ikatan dalam lembaga perkawinan, yaitu anak daru jumarapulai. Tapi di masyarakat adat Minangkabau perkawinan yang ideal adalah nan diike hubungan ipabisan. Des nan nikah anak kemanakan, nan kawin kaum dengan kaum. Dek sabab karena itu sebagai andam minantu orang, istri memikul beban moral dalam membina jemo mempuak cara berukun bayi pabisan. Pandai-pandai bertanam budina, elok-elok membawa diri tahu magiahkan. Jo pembayan dan bertandiang, jo ipa usah ceke telabiah mitu keduanya. Kok suami membela ranggaiknya mauruh dun sana kemanakan ataupun beragiah ke mamaknya, usah membudek jo maupe angek latadah dari cangkia, jangan nak usah. Karena lah jaso dak ulunya pisang tekubak babarikan awak letau buliah saja. Coba pikir coba ranuangkan. Sajak nan dari mana ruko taruh manuga persamayan kini labaniah jadi padi. Dia di siang-siang di lambuak di garo pipik saikua bahalaukan. Kinilah kuniang tengah sawah padi larunduak bilang tangkai urang lain yang kemenyabi. Ingatlah guno waya urang nak. Jangan lupa jijasel tanah ulah dek mani haya tabu. Penghabisan ayah ingatkan dimanapun kau tinggal. Biar di kampung jadi rantau di desa atau di kota, di rumah petak bersusun di gedung mewah batingke di pondok tirih terpancia, kita mesti bermasyarakat. Indak buliah hidup manusia nan bak si cerek di padang lalang copinang tumbuh di lereng. Eloi hubungan jorang banyak, paliharo silaturahim. Kok sanang tandang betandang, kok sakit silau menilau, kok mati jangwak-jangwak. Tibo dibayak baimbawan, tibo diburuak bambawan. Bajalan sama mairiang, kok bayua sama maisi peduli dengan lingkungan. Caro bajiran bertetangga barampia beradok rumah, pakaikan tenggang joraso tahu menimbang hati orang. Lu buat ditampuah jan bariak, menyawak usah mengaruhi awak mandi orang tak basah. Dalam menjalin pergaulan, hati-hati menjaga jarak, jangan terlampau arek bana. Tangga segala pembuhuran tekambang di pek rasio ibarat biliak tak berdindiang. Sabab ada kalonya pihak. Sakali kandak tatagun sesai atinya kanai, sinan ambalau marara ulu pisau di saruang melukui isuak diri kau di sesuatu. Hati-hati. Manolah anak kanduang ngayah gadih nan jombang jolong gadang baniah setampang dek mamaknya. Kalian berdua badun sana nan bak sepasang anak balam sikua jantan sikua betino. Sepia utang pada anak alah lansai bangkalai sayang bakayuah basu barangkan. Walau tak sampai bak diurang, tomah tahan tak kalian gadang kini hampir jadi orang gadang.
Isuak kok lah tanikah tak kawinkan anak besandiang jaminan tu tanggalah baban di kepala. Setantang ayah jumande nyampang ke umur dipanjangkan badan mumuak sakit talatak kalian na mungkin sisonyo. Nyato tak kama kemaengong salua ke anak dan baduo bakih masanda badan tu. Ko dapet pinta je pinto na kami nan usah dilengahkan badoso kalian tentang itu. Tapi samantang tunan bakian kami tak minta balih jaso managiah utang bakih anak indah. Itu menjadi kewajiban kalian berhak menerima. Sabaliaknya nak dimakani lalama hisuk berpindah wajib ke nak kandung hak di tangan ibu bapa itu konon hukum syarat. Tapi demi Allah demi Muhammad kami takkan menuntik-nuntik kok lai alhamdulillah kok indah kalian tak berutang malang-malah tiburi kami. Hanya nak ku ada sangku ijo Allah setantang bakti ke orang tua kami tak satu tentang itu. Menyangkut dosa jo pahalo timbangan amal surang-surang urusan khalik jo makhluknya. Selain daripada itu, kok basuo silang salisiah batingkah basobok kato itu biasa di rumah tangga ataupun di masyarakat. Selesaikan elok-elok. Usah emosi tagak tali egois tak menang surang, tapi suruh salangkah untuk maju bandakan jo musyawarah dialog katurang kimi. Kadang-kadang sangketo jadi rahmat nak. Basilang kayu dalam tungku di situ hati mangkoi duit. Balego sanduk jo pariwak nasi lah masak sendirinya. Tapi kok anyui raso tak terpintih tingginya mungkin tak terpanjek rata raso baparinggo. Limpahkan urusan kenan tua usah diandok dibusuakan. Kemudian bersarah dirilah. Hanya kebakeh Tuhan Allah sarahkan diri bulek-bulek pulangkan urusan kenan satu tawakal Tuhan Allah. Hasbiyallahu la ilaha alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Cukuplah aku bersandar pada Allah. Tiada Tuhan yang kusembah selain Dia. Kepadanya lah aku bertawakal dan Dia adalah Tuhan arsy yang agung. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Baiklah tadi dosana telah kami tayangkan pitaru ayah untuk anak remaja putri. Langkoklah sudah paparan kami, lah dirantang sepanjang tali, lah dikaka selawe lapia. Tolong dipilih oleh boneh ditampuang nama-nama sak ampu tinggalkan di balerong. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Salam dari balerong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.